Papuga ara. Papugi te są bardzo duże i mają kolorowe pióra. Charakterystyczne dla nich jest białe upierzenie na policzkach. Najwięcej papug zamieszkuje tereny Amazonii. W mniejszej ilości występują w Ameryce Środkowej i Południowej. Papuga falista. Papuszki faliste to ptaki o niewielkich rozmiarach. Mają piękne, jaskrawe upierzenie. Ptaki te pochodzą z Australii i tam można spotkać ich największą ilość. Papuga żako. Papuga żako pochodzi z Afryki. Jest bardzo inteligentnym, towarzyskim i najlepiej gadającym ptakiem. Szybko przywiązuje się do opiekuna i potrzebuje dużo uwagi z jego strony. Kanarek. Kanarki to małe ptaszki, które pochodzą z Wysp Kanaryjskich. To bardzo towarzyskie ptaki, które żyją w stadach. Kura.